Oke guys, lah jam pukul 4 terjadi angin. Sepertinya angin beliung di stasiun Depok Lama. Lihat tuh motor loh. Motor habis pohon. Wah, ada listrik Bang. Awas listrik. Depok guys, sama angin beliung. Teman kita, gimana Bang perkembangannya ini? Pada rusak semua kena Oh. angin beliung hujan. Iya, saya baru jalan ini tiba-tiba kayak macet total.